Danki ruman Melvin. Danki na Señor. Contento un bia mas cu awe tardi bo por ta den e programa hunto cu mi. E manera nos a intitula Santa Scritura ta revela y instrui profecia. Na prome luga nos mester comprende vidente oyentenan cu revelacion y instruccion di profecia no ta humano sino divino. Amen. Nos mester cuminsa na comprende esey pa desbaratá ku nada di profesia no por ta humano, sino divino. Dikon? Pasobra Segundo Pedro un, 20 i 21 ta bisa, Ma komprondé esaki, promé ku tur kos, ku ningun profesia di Skritura No ta un asuntu di interpretashon. Nos a mira awor i nos a bisa ke no ta humano i tampoko ningun humano por interpret'el. Pasobra ta bisa di interpretashon personal di hende. Pasobra nunka profesia no a wòrdu duná pa medio di e boluntat di hende humano, ma hombernan, hendenan santu ke men apartá di Dios, a papia inspirá dor di Spiritu Santu. Amen, ruman. Amen. Ora bo kaba resa e e kiamen ei ta nada mas un keda nos di bisa ku profesia ta nada mas ku un historia predicho, es decir, di antemano papiá dor di hombernan santu inspirá pa e Spiritu Santu pa proklamá ku antisipashon e kosnan ku mester sosodé, i ora ku e kosnan aki keda kumplí, e profesia ta bira historia. Amèn. Danki Melvin. P'esei, nos ta hasi bon e ora ei, ruman Melvin i tambe vidente oyentenan, di paga bon atenshon na profesia. Dios ta rekomendá nos esei tambe, Tesalonisense promé capítulo 5, versículo 19 cu 20. No paga e spiritu, no despreciá profecia. Amen. Ante ora i lami bai lesa Segundo Pedro un 19, Asina i nos tin e palabra profétiko pa mas siguransa, sí, vidente oyentenan, riba dje nos tin siguransa, na kual nos, boso ta hasi bon di pone Atenshon! Komo na un lampi ku ta lusa den un lugá skur te ora dia abri i e strea di mardugá sali den boso kurason. Pasobra sin profesia e pueblo ta laga bai. Di akuerdo ku Proverbio 29, versíkulo 18. Kaminda no tin profesia, kaminda no tin vishon, E pueblo ta laga tur frena bai, ma felis ta esun ku ta warda e lei. Amen. I sin konosementu e pueblo e pueblo ta wòrdu destruí. Mi pueblo, esei ta Oseas 4 versíkulo 6, mi pueblo, sí, mi pueblo ta wòrdu destruí pa falta di konosementu. Konosementu. Anto e ta bisa, Pasobra hende ta rechasá konosementu, ami tambe lo rechasá bo di ta mi saserdote. Komo ku bo a lubidá e lei di bo Dios, ami tambe lo lubidá bo yunan tambe. Bo yunan tambe. Hopi tristu, Melvin. Hopi tristu, pasobra si nos wak en bèrdat loke Promé Korintio 14, versíkulonan unu 3, 4 i 5 ta bisa nos, Pasobra esun ku ta profetisá i ta papia pa edifiká, pa eksortá i pa konsolá e hende. Ke mende e tin un tarea pa hiba n'e otro, anto e tarea ora esun asept'é, e ta haña benefisio spiritual den kresementu i ku lo but'é riba e kaminda tambe ku e por ta prepará tambe pa ora ku Kristu bin. Sí, pasobra sin e profesia Eigenlijk na mi lesa e tekst tòg, Promé Korintios 14, unu, Sí, sí. kual ta bisa, Aspirá na amor, Amor. ok? Anhelá na donnan spiritual, ya? Aspirá na amor, anhelá na donnan spiritual, ma spesialmente pa boso por profetisá. Ke men, Beibel ta sentralisá henter e asuntu riba profesia i profetisá. Manera bo a bisa el, e ta bira historia. E ta bira historia ora e keda kumplí. Amèn. E ta papia di antemano kiko ta bai sosodé. Ok, anto ora e kos ei keda kumplí, ta un historia ta. Amèn. Anto e ora ei nos ta bai na kaminda awendia. Profesianan bíbliko ta kumpliendo asina eksakto, Melvin i videntenan, ku tur hende por mira i tende i ripará. Sí, pasobra den pasado e buki profétiko den buki di Daniel 12 versíkulo 4 a wòrdu seyá. Ma pa loke ta bo, Daniel, tene e palabranan aki skondí, seya e buki te na tempu di fin. Hopi hende lo kore pariba pabou, konosementu lo oumentá. Pero sey'é te na e tempu di fin. Anto na tempu di fin e ta haña apertura, esei Dios a bis'el. Amen, amen ruman. E ora nos mira historia, ke men di parti di profesia ku ya keda kumplí, Amen. nos lo bai na diesshete 98, Ok. ke men di nos einan ta e tempu di fin a kuminsá. Ke men nos ta bibando e tempu ei, ano na 1844 nos ta bibando den e tempu di e huisio selestial. Amen. Ke men e tempu di fin na e momentonan aki ta kubri eskasamente 12 aña, en kual ta forma solamente un 30 parti di e 6000 añanan di piká. Ke Amen, men di, mami. si e tempu di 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 fin ei ku nos biba 12 aña, ku hende ta bisa ta hopi, Un kos asina ke Ta ta. un miniatura den e 6000 aña. Ok, anto e ora nos ta lesa kon e ta wòrdu habrí den tempu di fin. E ta haña apertura, revelashon. P'esei nos mester por kombiná semper e buki di Daniel huntu ku Revelashon. Anto Revelashon 10, versíkulo 8 te ku 11 ta bisa, E bos ku mi a tende for di shelu, Mi a bolbe tend'é ta papia ku mi, bisando, Bai kohe e buki ku ta habrí den man dje angel ku ta pará riba laman i riba tera. I mi a bai serka e angel i bis'é pa duna mi e buki chikitu. El a bisa mi, Tum'é i kom'é. I e lo hasi bo stoma marga, ma den bo boka e lo ta dushi, manera miel, manera honing. I mi a tuma e buki chikitu for di angel su man, i a kom'é, i e tabata dushi, manera miel, den mi boka. I ora mi a kaba di kom'é, mi stoma a bira marga. I nan a bisa mi, Bo mester bolbe profetisá tokante di hopi pueblo, nashon i lenga. Kiko eigenlik nos por komprondé for di kome e buki ku ta bira marga, ku ta dushi, pero e ta bira marga? Oke, promé mi kontest'é, ta bon pa nos bai na en bèrdat e pida na kuminsamentu di e kapítulo ei kaminda e angel ku ta pará ku un pia drechi riba e laman, anto e otro pia robes riba e tera. Amèn. Kiko esei ta nifiká? Esei ta nifiká ku ekstenshon dje proklamashon dje mensahe, esta e evangelio eterno mester bai na tur nashon, tribu, lenga i pueblo. Amèn. Despues ku a eksperensiá e Kos amargo ei, Kristu a sali bisa, No t'e fin no. Tin un periodo mas pa bai, anto tin ku profesá. Anto e e e e e e bèrdat amargo ei deskribí den e kapítulo ku bo e versionnan di kapítulo 10 ku bo a resa ei, ta un komprenshon dje bèrdat, anto un alegre resepshon dje mensahe. Nan ta representá kome buki. Anke tin un parti un tiki tristu den dje pasobra kosnan a pasa kaminda di mal kalkulo a presentá Ku ku no tabata ta tin un rechaso. ku tabata tin un rechaso, en Ok. bèrdat. Pero. Dus loke bo ta bisa ei nan, Melvin, ta e profesia di e 2300. añanan Añanan, ku a alkansá na 1843 pa 1844 ku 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 Miller a bisa a kere ku ta binida di Kristu. Exactamente, exactamente. Ke mente ku otro palabra e marga ei kome buki ta simbolisá awor aki e pleno komprenshon dje signifikado i proklamashonnan di e mensahe último ku Dios a duna nos ku nos ta hañ'é den Revelashon 14, 6 ku 7. Amen. Ke men di, esei tabata e e e e e e e e instrukshon praktikamente ku Kristu a duna ora ku el a para ribi e mitar pia ribi laman, mitar ribi kiamé, I te so tera. por por revelá Exactamente. kiko lo sosodé te pa Juan a yele, anto pa bisa, Bo mester bolbe profetisá. Ke men di, Eigenlijk e profesia a yega Na na diesocho kuarenta i kuater kaminda Hesus ta kuminsá su huisio, Sí. pero awor bai proklamá Revelashon 14, seis i Esa, shete. exactamente, exactamente. Pero e tempu ei nan no a komprondé. Nan no a komprondé. Pero e ta bis'é klaramente komo representashon dje remanente dje muhé Den di e desierto ku diabel a disidí ataká, t'esei ta e remanente ku Dios a asigná tambe pa proklamashon di e Pa bai palabra. proklamá bèrdat. Eksaktamente. El a bis'é, Bo mester bolbe profetisá di un manera mas amplio, anto refiriendo na e mensahe di e tres angelnan na henter mundu. E ta bis'é tambe den e versíkulo, kapítulo 14, versíkulo 6 i 7. Awor dikon el bin? Laga nos lesa tòg pa evidente oyentenan komprondé ku si bo ta kome fe dje palabra Hesus a bisa den Mateo kuater kuater, el a kontestá i bisa, Ta pará skibí, Hende lo no biba di pan so, pan físiko, nos tin di kome pa mantené nos físiko, sino di tur palabra ku ta sali for di boka di Dios. Kimen ta Dios a revelá tantu na Daniel komo na Juan pa nos awendia por komprondé. Awor, e ta tin dulsura manera honing, ma tambe e ta tin su amargo ku te awe nan ta manera nos ta mira riba e plachi aki ora Miller tabata prediká etsetera ku nan a akusá ku e hòmber bisa ku Kristu a bin ta un engaño, ta un. Bo sa, bo sa yanga, ma bo a mira den e buki Memoria di William Miller. Sí. Kaminda e ta splika, anto William Miller tabata bon riba e kaminda. El a wòrdu guiá dor di angelnan di Dios i e tabata riba e kaminda korekto. Ta úniko faya ku el a kometé, ku el a kere ku ta Na tera Cristo ta bin. I el a duna fecha tambe. El a duna fecha. Sí. Pero tur sobrá relacioná ku e profesia ei, e ta tene korekto. Pero mi ke pa vidente i oyentenan komprondé di kua denominashon di iglesia ku bo ta awe tardi. Esaki a sosodé spesifik pa Dios forma un iglesia final remanente ku konosementu profétiko i esei ta solamente e iglesia despues ku Miller a frakasá a wòrdu formá birando awe e iglesia remanente adventista di shete dia ku ta warda e mandamentunan i tin e testimonio. I tin e testimonio. Revelashon 12, 17 ta bisa no. Ta p'esei nos tin di wak ku Daniel ocho, 13 i 14, nan a kontestá i a bisa dilanti di rei Daniel, no, ocho, si? No, e koinda bon. Daniel ocho, 13. Pensé pa mi. Ahan, e ora ei mi a tende un santu ta papia riba e bòrchi, si e ta bon vidente oyentenan. E ora ei mi a tende un santu ta papia i un otro santu a bisa na esun ei ku tabata papia, Kuantu tempu e vishon di sakrifisio di tur dia lo dura miéntras ku e transgreshon ta kousa horor? Pa permití, bai bèk, laat mi kaba, mi kaba resa. Pa permití pa tantu e lugá santu komo e ehérsito wòrdu trapá. Anto versíkulo 14 e ta bisa, I el a bisa mi, 2300 anochi i meinta. E ora ei e lugá santu lo wòrdu purifiká. Si nos mira loke Boise ta butando riba e pantaya akinan, ta fe ai 457 promé ku Kristu, kual e dekreto mester a wòrdu pa restourá e Jerusalèm, e tèmpel, etsetera, te na 1844 ta nèt 2300 aña. E ta yega na 1843, mi ta kere ta p'esei Miller promé a splika ku ta 1843, despues di no, nan tabata kita kita bin abou, ora buta bin ariba bo ta bo ta haña un aña verschil. Sí. Paso nos sabi ku Cristo a wòrdu boutisá na aña 27. Amen. Anto, na e aña 27 ya Cristo ta tin su 30 aña. Juist, juist. Pero e e profesia di mas largu di 2300 dia, ku ta bira 2300 aña, nos ta mira el aki nan aki el a yega nèt na 18. Danki boy si ku bo put'el ei riba nan pa nos por mir'el asina e Vidente oyentenan tambe por komprondé. Anto m'a bisa ku dikon dia ta bira aña ta basá riba número 14, 34, konforme e kantidat di dia ku boso a spioná e tera, esta 40 dia, boso lo karga boso inikidat pa 40 aña, un ai pa kada dia. Boso lo konosé e e Skritura den e sentido ei. Anto e ora si bo bai bek na Daniel 8, bo ta mira ku Daniel no tabata por a komprondé e vishon na promé lugá. Daniel 8, versíkulo 15 i tambe 16. E ta bisa, I a sosodé ku ora ami, Daniel, a mira e vishon, òf e profet, e vishon na mi, e profesia mustrá na mi, mi a purba di komprondé esaki, i mira, tabata tin un persona pará mi dilanti ku tabata parse un hòmber òf un hende, no? Sí. Sí. I mi a tende un bos di un hòmber meimei di e orianan di Ulai, i el a grita bisa, Gabriel, hasi e hòmber aki komprondé e vishon, pa por a bin pa duna e splikashon. Ke men, nos ta komprondé ku Daniel mes ku a haña e vishon dje profesia no por a komprondé. No por a komprondé. Ta un angel di shelu mester a bini pa duna e revelashon i komprendementu na Daniel. Exactamente. Anto el a duna tambe di e so ta tin kuater elemento ku ku Daniel no tabata komprendé dje bon ei, pero el a splika nan kaba, esei ta dje e e karné chubatu ku ta Medo Persa, e e kabritu chubatu ku ta Gresia, anto Roma e bestia teribel espantoso. Pero e di kuateron ku ta kontené e profesia di mas largu ei, el solamente el a bisa Daniel ta pa tempu di fin. Pa tempu di fin el a bis'é. Sí. E mester di Daniel no por a komprondé e parti relashon di e 70 semanan, Juist. e relashon ku e profesia ku e tabata konosé di Jeremias 29, 10. Ku e 70 aña. Sí, ku e 70 aña. Ku ta parta di e restaurashon di e tèmpel keseinan. Anto, Sí, ku ante ku na. mester a kambia di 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 dominio tambe di Babilonia pa Medo Persia. Eksaktamente. Anto ta p'esei e den e e kapítulo aki e angel no a splik'é, pero Daniel e ora ei ta bai den orashon kuminsando ku kapítulo 9. Amèn. Anto einanan e ta bai splik'é. Danki Melvin, Sí. pasobra den kapítulo 9 Eigenlijk versíkulo 22 i 23 di Sí. Daniel 9. Exactamente. E biahe e ta bai directamente I el na a esun. duna mi instrukshon i a papia ku mi, e bisa, O Daniel, awor mi a bin pa duna bo disernimentu i I kompre, komprendementu. Alvin, e exactamente. kos aki ta bon pa vidente oyentenan komprondé, no? Ku nos a sali kuminsá bisa nada humano. Nada humano. Djariba e angel a bin pa bin splik'é. Amèn. Na kuminsamentu di bo súplikanan e òrdu wòrdu duná na mi pa bin pa konta bo esaki, pasobra bo ta masha stimá. Asina paga tinu na e mensahe i komprondé e vishon. Eksaktamente. Ke men Dios, ora bo ta stimá. Pa Dios, bo bo ta un hende ku ke kumpli ku Dios su su propósitonan. Dios a yam'é un hòmber stimá. Un hòmber stimá. E tabata en bèrdat dediká na Señor na tur lokual ku Dios ta bisa. Mand'é pa hasi, e ta bisa i hasi. Anto Oseas 12, versíkulo 10 ta bisa ku Dios ta papia Ku profetanan, i mi a duna nan hopi vishon, ya, profesia, pa medio di profetanan mi a duna parábolanan, komparashonnan. Ta p'esei Hesus a papia masha hopi be den komparashon. Anto, loke ku Daniel a mira, Melvin, i tambe videntenan, Ta vision pero pa Dios compara algun cos pa nos por yega na comprende profecianan. Sí, wak Dios ta duna su profetanan pa nan por bai i papia pa un kresementu spiritual dje pueblo. Amen. Pa nan por krese i komprondé kosnan spiritual di moda ku en bèrdat nan por keda mantené nan fe bibu Riba e kaminda ei dor di e Spiritu ku ta alimentá nan fe, pero den e palabranan ku Kristu a I pronunsiá. kon e profesianan ta kumpli tambe. Sí, Anto ora sí, ta p'esei sí. Mateo 13, 24 te ku 26, Hesus a konta nan un parábola. Ke men, Hesus semper ta komparando na na un kos ku hende ta mira pa yega na un algu spiritual ku bo no por mira. pero ku ta haña su kumplimentu, bisando, Reino di shelu a wòrdu kompará ku un hende ku a sembra bon simia den su kunuku, ma miéntras ku e hende tabata drumí, su enemigu a bin i a sembra simia di yerba shimaron i e trigu i e un yerba di yerba shimaron den e trigu, i a kohe su kaminda bai. I ora ku e trigo a spruit i a forma tapushi, e yerba shimaron tambe keda bisto. I despues e ta splika e nifikashon. Ke men, hopi be Beibel ta kompará algu, pero nos no mester bira humano pensa kiko Dios lo ker a bisa òf kiko Dios a bisa. Pasobra kiko Hesus a hasi ora ei? El a splik'é den Mateo 13, 37 te ku 39. El a kontestá i bisa, Esun ku ta sembra e bon simia ta e Yu di hende, e sta referiendo n'e mes. I e kunuku ta mundu. E bon simia ta e yunan di Reino, i e yerba shimaron ta e yunan dje malbado. Anto e enemigu ku a sembra nan ta Diabel, i e kosecha lo ta na fin di mundu. E kosechadónan ta e angelnan. Esei ta mustra nos bon kla ku nos mester laga Skritura, Beibel, mes kontestá Amen. tur kos. Amen. Pasobra e komparashonnan ei, manera Hesus a hasi den e parábola ei, ta hasi ku e mensahenan di e profetanan ta impreshoná mas. Amen. Anto asina nan ta bira mas fásil tambe pa komprondé i keda rekordá. Amen. A Ta p'esei. pesar ku manera nos a bisa, Melvin, ku ya Guillermo Miller a haña un dulsura, Sí. pero despues marga. Pero e vision di e profesia a klòp asina eksakto Eksakto. ku loke e angel a bis'é, sí. Eksaktamente. Osea, a base di e estudionan dje profesianan di Daniel i Revelacion, Miller a empleá e mesun prinsipionan di interpretacion di e demas bukinan di Bijbel. Ta p'esei su su kiemé tabata den bon direccion, solamente e e cos ku el a bisa ku ta na mundu, Cristo ta bin, esei tabata e úniko fayo ku el a kometé. Juist. Danki ku bo ta bisa esei pa vidente oyentenan komprondé ku e fayo ta tata tin un traspaso si ku a sosodé pero na shelu i no binimentu di Cristo na tera. Anto esei eigenlijk Daniel nuebe 24 i 25 ta bisa e ta dun'é un splikashon. Di e 70 siman ku ta wòrdu stipulá promé riba e pueblo, kual Daniel tabata spera ku pa bisa woi Melvin dje 70 aña. Sí. 70 siman ta wòrdu stipulá pa bo pueblo i bo stat santu, pa terminá transgreshon, pa pone un fin na piká, Pa hasi ekspiashon pa inikidat, pa trese hustisia eterno, pa seya vishon i e profesia, i pa ungi e lugá santísimo. Ke men, den e pida akí tin tur e profesia di Hesus su kumplimentu promé. Sí, e ta e ta duna e aklarashon tambe di e kosnan ku nan tin ku sosodé. Amèn. Ke men, e ta bisa nan presis, na. E ta Dus riba deklará e plachi pa ki pone nos por fin na mira, piká, sí. pa hasi ekspiashon, lokual ku ta lokual ku Kristu ta bai hasi na final di e profesia ora e drenta e santuario selestial. Amèn, ke men la kumpli ku esun riba Sí. tera akinan, Sí. anto e setenta aña ta dura pa e setenta siman pa kumplimentu di e pueblo israelí, kual Dios a bis'é, Bo pueblo. Anto na bintisinke ta bisa, Sabi i komprondé ku for di momentu ku e wòrdu duná pa restourá i rekonstruí, e ora nos ta bai bèk na kuater 57, ya, ta einan henter e konteo dje profesianan Dios mes a splika, Melvin. Ku fecha i tur kos ta. Juist, ke men Jerusalèm te na Mesias, e prens. El a bisa, Tin shete siman i 72 siman, i lo wòrdu traha ku kai i roi den un tempu angustiá. Tambe nos sa ku ta tin basta problema. Ta p'esei Daniel a puntra, Ta ki dia e 70 ta Sí, wòrdu e kumplí? tabata preokupá pa lokual ku e enemigu ta kere hasi ku e pueblo di Dios, anto plus e tèmpel kaminda nan tabata adorá. Pa stroba e Pa stroba profesia. e profesia. Pero Sí. Dios a, manera mi a bisa no, Dios su kosnan asina eksakto ku ni mas e kiko ku e enemigu hasi e no por strob'el. Awor, Nunka. di mes nos tin bai wak kon purifikashon di e santuario terenal tabata sosodé pa nos por bai na esun selestial. Selestial. Si nos no tin un komprendementu di loke tabata sosodé na e santuario aki bou ku bo si ta buta riba e plachi aki, vidente oyentenan, nos lo no komprondé kiko a pasa i ta pasando den e santuario. Nos ta bai den un pausa un ratu i ora nos ta bèk nos ta bini bèk akinan pa nos por sigui deliberá pa abo vidente oyente komprondé klaramente ku Santa Skritura ta instruí i revelá profesia. Amen. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu. Sentro di Guia i Bida Saludabel ta un sentro ku ta duna tratamentunan natural pa hendenan ku tin problema ku salú, manera kanser, mal sirkulashon, artritis, doló di wesu, diabetes i tambe preshon altu. Kon nos ta duna nos tratamentunan? Nos ta hasi uso di yerbanan medisinal, hopi awa i tambe suplimentunan natural. Pa mas informashon i sita, yama nos na Sentro di Guia i Bida Saludabel na sinku 28 6 8 sero kuater òf email nos na kbsnatural at hotmail dòt kòm. Sentro di Guia i Bida Saludabel t'e solushon pa bo problema di salú. Stop di kibra bo kabes ku printmento ku printer ku ink. Kòrsou, spesialmente Brievengat Vestra, online printing and more. Afir, atri, pretu ku blanku, di koló, tur dos banda tambe ta posibel. Pas foto, business card, riba un kopi, flené, pen, tambe riba un pechi. Vestra, online printing and more. Yama nos òf app nos. Sinku 23, 97 43. Delivery tambe ta posibel. Pan p'e kambio, promé ku ta lat. Problema ku prenshon, kolesteròl i diabétikonan, nos kumindanan ta baha bo di peso, anto mantené bo na bo peso ideal. Konsiente nos ta di loke nos Kreador a pone pa kome i nos ta kushiné pa bo. Ku un eksperensia amplio di mas ku 22 aña trahando komo kòki na hospital, ring òf app na seis ocho dies sinku 28 òf seis seis 81 tres 56 òf 86 82 nuebe seis dos òf sinku. 5 23 88 34. Juli, special? No no no, super special! Un dieta balansá, Gallet salada, fruta, sopi, salada traha, tur esaki pa solamente dies florin. Hasi bo bestelling prome ku djasabra i nos lo entreg'é na bo. Na komienso, bo laxante natural ta kla para ta warda bo. Yama nos òf app nos na seis ocho dies sinku binti ocho òf seis seis ochenta i un tres sinkuenta i seis òf ochenta i seis ochenta i dos nuebe seis dos òf sinku binti tres ochenta i ocho trinta i kuater. Bo salud ta den bo man, kuid'é pa bo no tin ku lamentá. Balorá Kòrsou su historia, kultura i herensia. Lo bo lo sa mas di loke bo no tabata sa. Un buki skirbí pa e outor Edward Janga. E buki aki ta un rekonosimentu di Kòrsou su balor, su historia, kultura i herensia. Optenibel na Boekhandel Samson, Kas di Beibel, Korant Amigu i e eskritor Edward Janga. Yama òf app 66 43 563. Tur Kurasoleño mester tine den nan kas pa komprondementu i balorashon di Kòrsou. Si vidente oyentenan, nos ta bek den boso programa Dialogo Universal. Nos ta hopi kontentu ku bosan ta sintonisando. Manera nos ta bisa kada bes ku si bo ta interesá den e lokenan ta wòrdu tresé, bo por bèl na e number seis noventa i kuater, ochenta i sinku sero dos. Bo ta bisa kua ta e programanan, kuater, sinku programa ku bo ke riba un un stek, anto ku un koperashon ku lo bo koperá ku algu finansieramente pa e programa por sigui su kurso. Tambe si bo tin un propaganda di kalke negoshi chikitu ku bo tin, bo ta bèl e mesun number ei, seis noventa i kuater, ochenta i sinku, sero dos. Anto bo propaganda ta pasa den e programa Dialogo Universal. Nos ta hopi kontentu ku boso ta den e programa. Nos a keda kaminda e santuario terenal ta wòrdu purifiká, pasobra nos a papia aworati di e profesia ku a haña kumplimentu na diesocho kuarenta i kuater. Cual e profecia di diesocho cuarenta i cuater si bo no tin un idea di e purificacion di e santuario terenal cu bo ta mira no bay E bek Yom Kippur e santuario terenal pa mi boy si akinan si bo no tin un idea kico tabata pasando aki bo no ta comprende loke a sosode pero nos ke bay un tiki bek na Revelacion dies. Ya promé ku nos sigui riba e santuario, pa Melvin por duna un splikashon tambe di e loke a sosodé ora ku a kome e e buki chikitu. Sí, ora ku a kome, ya bo a duna un detaye di dje kaba, pero mi kier a dis bai na un versíkulo promé ku esei, ku ta versíkulo shete, ku ta papia ku e misterio di Dios Lo ta cumplí manera el a anunciá na su sirbidó i profetanan. Kico ta e misterio cu cu Bijbel ta mencioná einan? Cu lo wordo cumplí. Ok. Ok, einana nos ta mira, i lo mi por prob'é tambe cu palabranan di Pablo. Amen. Den den tantu Romano, e ta bisa den tantu Romano, mi wak e Romano. Colosense capítulo tres, capítulo cuatro versículo tres, Efesio capítulo seis tambe, pero e ta bis'é tambe den Romano capítulo dieseis versículo binti sinku te cu binti shete, Colosense capítulo uno binti sinku te cu binti shete, anto Efesio tres, tres te cu shete. Dividentenan por res'é na cas, paso einan mi ta bay papia cu e misterio aki ta nifica e evangelio. Pablo ta mencion'é e ideanan, pero mi no ta bai resa tur, pero bosnan tene locual cu mi ta bai papia, e versiculonan ei ta proba cu ta evangelio. Amen. E ta e evangelio cu Hesus tambe a predica den Mateo 24, 14, cu e tin cu bai na tur nacion, lenga, pueblo y tribu, anto djei e fin lo bin. Entonces esei ahorita e e Revelacion 10, 11 ku no mester bai bek profetis'é di nobo. Sí, sí. Ok. Sí, ke men di e e misterio aki lo wòrdu kumplí poko ántes ku e angel zona e di shete trompèt. Amèn. Anto e e konsumashon di e misterio ta e terminashon dje proklamashon dje evangelio. Pasobra e di shete trompèt ta deskribí e tempu final Despues ku e proklamashon di evangelio eterno tuma lugá, i despues tambe dje huisio, awor i bo a kuminsá papia di e santuario selestial kaminda Kristu ta den su ministerio pa pordon di piká i despues pa purifikashon di e santuario, despues dje eseinan e di shete trompèt lo lo zona. Anto nos por rese, nos no ta rese awoki, pero mi ta duna e versíkulonan ta Revelashon 11, 15 te ku 19. Ta papia di e di shete trompèt. Amen. Ke men di e konsumashon dje misterio di Dios ta e terminashon di proklamashon dje evangelio, i kiko ta sigui despues? E fin di historia humana riba e mundu aktual manera Hesukristu a predisí. Dus loke Melvin a bisa awor aki evidente oyentenan ta ku eigenlijk nos ta bibando na na fin di historia, ok, segun profesia. Pero pa nos por komprondé nos mester sa kiko ta nifiká purifikashon di e santuario terenal pa nos por komprondé kiko ta sosodiendo den e santuario selestial. P'esei ban wak den Hebreo nuebe, versíkulo unu te ku sinku promé, despues seis te ku ocho. Awor tambe e promé aliansa tabata tin reglanan di adorashon divino i e santuario terenal, pasobra tabata tin un tabernakel prepará, e parti promé, den kual tabata tin kandelá, mesa i pan di presensia. Esaki ta wòrdu yamá Lugá Santu. Até riba bòisita butel akinan aki pa nos por komprondé. I tras di e di dos velo tabata tin un otro tabernakel, ku dos velo tabata tin un tabernakel ku ta wòrdu yamá un lugá santísimo. Nèt loke bo a splika, Melvin, ku e ta yega na un fin pa un otro kos kuminsá. Kemendi, kaminda nos a yega na e fin ei ta kaminda promé Hesus a keda den e lugá santu, representashon di saserdote pa loke su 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 sakrifisio ku el a hasi pa humanidat. Exactamente. Pero den e di dos parti, den e di dos parti kaminda ta kuminsá e huisio. Exacto. Dus. Exacto. E e e parti e e e e profesia largu i 2300 aña, e parti ku el a keda den e santuario e lugá santo ta kubri 1810 aña. Amen. Promé ku el a drenta den e e gemé. Asina largu. Asina largu. Dus, e arka di aliansa kubrí ku oro na tur banda, den kual tabata tin un butishi di oro ku e mana aden i Aron su bara ku e ku a floria i e tablanan di aliansa. Ke men aki den ta tin e tablanan ata nan aki, boys ta but'é masha bunita riba e pantaya pa nos mira ku e dies mandamentunan. Cual ta e norma cu Dios a duna pa humanidad por biba di acuerdo cune? I riba dje tabata tin e kerubinnan di gloria cu tabata sombra e propiciatorio. Ma awor nos no por papia dje cosnan aki den detaye. Awor cu e cosnan aki a wordo prepara asina, e sacerdotenan continuamente ta drenta den e parti prome. Keda bo ta mira ke ta splik'é kompleto, Melvin. E nanan kaminda nan tabata konfesá nan pikánan. Amèn. Ku piká dje pueblo, etsetera. Pero, den e di dos parti, ma den e di dos solamente, versíkulo shete, e sumo saserdote ta drenta un bia pa aña, no sin sanger, kual e ta ofresé pa su mes i pa pikánan di e pueblo ku nan a kometé den ignoransia. Spiritu Santu ta duna di komprendé, versíkulo ocho, esaki, ku e kaminda pa e lugá santu no a wòrdu abrí ainda miéntras ku e tabernakel di aki bou t'ei ainda. Ki ora e tabernakel di aki bou a stòp di eksistí? Ora Hesus a muri na krus, kortina di tèmpel den Mateo 27, 51 ta bisa a skùr dje riba trabou. Sakrifisio di santuario riba tera a kaba. A kaba, vidente oyentenan. Kristu mes a tuma tur riba su mes. Anto ora e Kristu a subi bai ariba den e promé parti, pero e kumplimentu di profesia di señor Miller Tabata tin un realidat pero tòg un amargo kuné. Sí, sí, e realidat ta en bèrdat ku Kristu lo bin despues ku e kaba di hasi ekspiashon pa e pikánan. Amèn, pero laga nos konfirmá Hebreo nuebe, diesun, diesdos, Bo ta mira ma ora Kristu a paresé komo Sumo Saserdote di e kosnan bon ku mester a bini, El a drenta pa medio di e tabernakel mas grandi i mas perfekto, no traha ku man di hende humano, esei kier men, no di e kreashon aki, i no pa medio di sanger di kabritu, bisé, ma pa medio di su mes sanger, el a drenta den e lugá santu. Di mes, e lugá ariba na shelu ta wòrdu yamá santu, pero ta Bo tin di wak ke ta wòrdu spesifiká si den dos parti. Anto esei ta e problema, Melvin. Ma txeu hende ke bisa bo, si, pero ta un bela drenta den lugá santu. No, pero kòrda bon, nos tin den Revelashon tres tambe den iglesia di Filadelfia tambe ta papia di e porta ke el a habri. Amen. E men di no ta un kompartamentu so ta tin. Juist ke men di, pasobra Dios a bisa Moises, Traha e santuario mesun bo ke esun ku mi a mustra. Amen, amen. Awor sea bo ta kere loke Dios bisa. Of bo no ta kere. Of bo no ta kere. Pero gracias na Dios, i no pa medio di sanger di kabritu bis'é, ma pa medio di su mes sanger, el a drenta den e lugá santu un bia pa semper, siendo ku el a optené rendenshon eterno. Amen. Pa nos. Ok? Sí, ku su, ku Dios su a morto. traves di su Palabra a revelá loke a kumpli den e profesia òf e vishon di 2300 dia. P'esei, Melvin, akinan bo di shete angel ta drenta fásil pa splika ku ora e di shete angel ta loke Dios a papia ku tur e profetanan ku mester haña kumplimentu. Eksaktamente, eksaktamente. Anto, Ya ora e di shete, e di shete angel ei, di shete trompet ei, nos ta mira e deskripshon tambe den Revelashon diesun, despues dje kapítulo dies ei, kaminda e Reino ta wòrdu duná e ora ei, anto Kristu ta kla pa bin buska su salbá. Amèn! Ke men ainda falta e pide. Ainda tin chèns pa rekonsiliá. Amèn! Ke men vidente oyentenan loke Melvin ta bisa, ku ainda Dios ta duna chèns di rekonsiliashon. Ban wak den Hebreonan ocho, versíkulo un i dos. Awor e punto presimpal di loke a wòrdu bisá awe tardi ta esaki, Nos tin un tal sumo saserdote kende a tuma su puesto na man drechi di e trono di mahestat na unda? Den shelunan. Un sirbidó di e santuario, kua santuario? Selestial. E tabernakel berdadero cual Señor a lanta y no hende. Vidente oyentenan alaves e ta abogado tambe, di acuerdo cu Prome Juan dos, uno y dos. E ta bisa, Mi yu chikitunan, mi ta skirbi boso e cosnan aki pa boso no haci pica. Y si un hende haci pica, nos tin un abogado Serka e Tata. Ki privilegio, Melvin! Ate, ate, ate e tarea ke ta kumpliendo awoki. Amen. Ate deskribí ei. Ate ta bisa na dos e mes ta e proposishon pa nos bikanan. Sí, pa I no pa di nos so. Di henter mundu. Su Amen, sanger ke el a aleluya. deramá na, na Kalvario. Ke men bo ta mira, Melvin i videntenan, ku Dios Su plan ta asina perfekto pa humanidat. Pero e ta boga Mustrando nos atrabes di profesianan, klarifiká nan e mes. Kon nos por yega na e bida eterno Anto ku e pa ta bisa un deseá? kos bon, pero bo no a les'el. Segundo Krónikanan. Ah, sí, Segundo Krónikanan, en bèrdat, Segundo Krónikanan ta bisa nos, en bèrdat, ora, pakiko e profetanan, en bèrdat, e ta bisa, no, den Segundo Krónika, Dios a manda su profetanan na promé lugá pa nan por originá un regenerashon spiritual den kurason di su pueblo. Amèn. Anto, ora e regenerashon ei kuminsá prosperá spiritualmente, mas lo ta e prongelacion di e prosperidad material. Nos por esé exactamente manera Bijbel ta bis'é, ta Segundo Crónica. Segundo Crónicanan. Ami busk'é. 20. Sí. E, un, un joya di, di versículo e consegui ta. Amen. Ta bisa. 20 20. Sí, sí, mi ta bai resta tur, e parti ultimo, E parti ultimo. ultimo, e ta bisa, Skucha mi, o Hudá i habitantenan di Jerusalèm, pone boso konfiansa den Señor boso Dios, i boso lo ta stablesé. Pone boso konfiansa den su profetanan, Amèn. i prosperá. Amèn. Anteor un iglesia awendia mester tin profeta i mester por kere den profesia. Pasobra nos a bisa, Angelá na amor, pero mas ku tur kos, profetisá. Anto abo bisa e profesia ta pakiko? Pa edifiká iglesia. Eksortá i konsolá. Awor si un iglesia no tin profeta e nin profesia. Kon e ta kuminsá Kon e ta si komprondé ku na tur e unda nos ta? problemanan ku nos ta den aki? Anto danki na Dios Melvin nos ta parti di e iglesia Amen. ku si tin profesia kual ta iglesia adventista di shete dia. Amen. Awendia pa motibu ku nos ta bibando na fin di akuerdo ku profesia, esei so por buta nos sa ku nos ta biba na fin. Amen. Kon nos lo sa ku nos ta biba na fin si no tin profesia, Melvin? Pero el a primintí tambe ku den e tempunan final den e parti remanente lo e manda un un profesia pa e pueblo. Pasobra sin profesia manera bo a resa den trempan, kiko e pueblo ta hasi? Desenfrená. E ta bai fe man. Dus, bibando na fin di akuerdo ku profesia, awe tardi vidente oyentenan, no? Dios a manda un angel ta trobe fo'i shelu, un mensahero, pasobra angel ta referí mensahero, ya. E ta mand'é, meskos ku el a manda na Daniel, e ta mand'é na último den Revelashon diesocho un, Despues di e kosnan aki, mi a mira un otro angel, un mensahero, ta baha for di shelu, kende tabata tin gran outoridat. Anto awe Dios ta duna su pueblo. E pueblo. Gran outoridat. Exactamente, Yanga. I tera mester keda luminá ku su gloria. Ku su gloria. Pa luminá mundu henter ku tur profesia ta kumpliendo eksakto di loke Dios a bisa. Manera su palabra ta bisa nos. Kimen e iglesia di Dios, si e no tin profesia, e no tin profeta, e no sa kiko ta sosodé. Un ta por nada Cristo despues di e chaskei no mes a baha bin abou ku bin bisa ku e tempu ta un ta fin di tempu ainda, ta fin. Tin un un mensahe mas pa wòrdu proklamá, anto ora yega na tur tribu, lenga, pueblo i tribu, e fin ta Fin bin. lo yega. Pero nos ta bibando den e parti final ei, pasobra mirando nos tur por drei mira lokual ku Cristo pronostiká ki ta pasando den Ya, mundu. anto si nos mira un Revelashon, mel diestres, dies, diesinku te ku diesocho, ta bisa ku nos ta biba den un kaminda ku lo bai tin un obligashon, un marka, i a wòrdu permití na dje pa duna rosea, ke men maldat ta lanta bèk n'e bestia, pa e imágen dje bestia por papia, pa e por hasi ku tur esnan ku no adorá imágen dje bestia ta wòrdu matá. E ta hasi ku tur chikitu i grandi, pober, liber i esklabo, un marka lo wòrdu duná. Si nos mira awendia, mira ki e boys ta buta kola di no masha nechi riba pantaya no. Pasobra Bijbel ta describi un manera pero adopte di loke mundu ta pasando aden. Mundu lo ta pasando aden. Anto nos ta mira ta na momento ku e iglesianan protestant uni na un konfederacion entre e dos bestianan, es decir este papado y United States, esey ta forma e ora e imagen di e bestia lo wordo forma. Manera manera Revelacion diestres, dieskuater ku diesinku ta bisa nos. I hopi be hende no ta komprendendo, Melvin, ku ora Beibel deskribí e kòki skibí asina aki, pero bo tin be wak na unda su kumplimentunan den mundu ta tuma lugá. Kosnan ku ta pasando aktual. Dus poko poko pero sigur e bestia ta buta Bestia ta símbolo di un reino. Ya? Di akuerdo ku Daniel shete dieshete, reinonan ku lo la. Pero den e kaso aki e bestia ta representashon di Roma, e otro un bestia representashon di United States America. Ku nan ta forsando pa hende introdusí ID digital, salud, vakinashon, CBDC, global agenda pa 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 mundu. Awor. Asta e obhetivonan sostenibel. Juist. Ke mende ta. Ku bo mester bai den e direkshon ei. Si, si, si. Derecho di konsensia ta wòrdu trapá. Niun hende no tin derecho mas di tuma su propio inisiativa, manifestashon tur kaminda. I ta wòrdu bisá tambe pa paisnan hasi ku same sex marriage mester bira legal den tur pais. Otro doló kabes di e kuente di género aki i igualdat di género. Bo a bisa mi un kos ku nan a bisa muchanan na skol òf ta òf ta nan ta bisa dje mayornan? Sí, sí, e mayornan no tin nada di bisa, nan tin derecho ta bo mes tin ku disidí pa bo mes. No solamente esei ku santidat, san, sanidat, no santidat, sanidat ta pagando pa e muchanan tambe ku ke hasi e operashonnan i transformashon. Ultimo aki ta tin mucha muhé ku nan a oper'é na su diesshete aña. Awor ki shete aña despues, awor ki tin bintikuater aña, El a realisá ku ta un faya el a kometé, ku ta un hende persona ke ta bipolar, ke mende e no por a pensa bon, awor aki ta duele ke el a hasi e kos ei, anto ta ken tin ku bin rekompens'é awor aki e dañonan ku el a hasi na su kurpa. Pa bo mira, anto mi mas skibi kinan ku China ta trahando un solo artifisial, Anto na Merka nan tin. Nan ke tapa, nan ke pone un paraplu p'e. Paraplu. Awor, nan a yam'el e modifiká. Nan ta modifiká su e stralnan. Pa pa e kayente, pa e kayente baha. Si, vidente oyentenan. Mi ke pa boso komprondé, no, ku Dios a bisa den e buki di Genesis ocho versíkulo bintidos, Tanten ku tera ta eksistí, e kuater seizoennan ei lo keda eksistí. Awor hende ke traha solo artifisial, otro ke modifiká pa baha e kos ei pasobra Pa awor ta. protehá planeta. Ai no, mi ke men. Anto e ora ei nos ta bai wak ki ta sosodé dikon. Revelashon dieseis, versíkulo nuebe te ku diesun ta bisa, I hende a wòrdu kimá. Ku kalor teribel nan ta hunga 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 no mel. Atei atei barbecue. I nan a blasfemá e nòmber di Dios. Blasfemia ke men di ku nan ta tuma lugá di Dios. Sí. Tur lokual ku ta konserní na e tributonan di Dios, nan ta atribué na otro. Blasfemia. Na hende, na ser humano. Sí. Anto ta bisa, nan a blasfemá e nòmber di Dios, kende tin poder riba e plaganan. Wak kon e blasfema tambe di e asuntu di e regenboog ei, kon a tum'é. Otro blasfemia. Tum'é hink'é den bandera di. Kaminda ta e pakto ku Dios a hasi ku henter humanidat. Henter humanidat. Den Genesis shete, no? Bo ta haña esei skibí. Mi den di oyentenan, bo por les'é pa bo mes. Tambe den Revelashon kuater bo ta mira e regenboog rònt di e trono di Dios. Tambe ta blasfemia awor nan hasié na LGBT. Anto e regenboog ta e poder ku Dios tin e ta representá ka. Anto wak kiko e ta bisa vidente oyentenan i tambe Melvin ku mi ta kompartí kuné, i nan no arepentí pa duna gloria na Dios. Pablo ta bisa esei, no? E ta bisa e di sinku angel a basha su kòmchi riba e trono di e bestia. I su reino a bira skur. Ya. I nan a morde nan lenga di doló. Esakinan ta e konan ku ta bin riba mundu kontra e kos, e malbado ku ta bezig. I nan a blasfemá e Dios di shelu atrobe pa motibu di nan dolónan, nan yaganan. I nan no a repentí di nan obranan. Vidente i oyentenan, loke mi ke pa bo komprondé, arepentí, buska Dios. Ta den destrukshon final bo tabata papia, ruman Sí, Younger. ta den destrukshon final ku No ta tin bai bin. arepentimiento, ta kabamentu di maldat ei. Juist, tambe mundu kompletu ta ta mira loke Hesus a bisa. Esaki ta e diesshete, bintiseis te ku trinta. Meskos ku a sosodé den dianan di Noe, asina e lo ta tambe den e dianan di e Yu di hende. Nan tabata kome, bebe, nan tabata kasa, nan tabata wòrdu duná pa kasamentu, te ora deluvio a bin destruí nan tur. Tambe meskos den dianan di Lòt, esaki ta Sodoma ku Gomora. A yobe kandela suafel for di shelu i a destruí nan tur. Vidente oyente, ami no ke pa abo ta idenan, ni ami, ni ni ruman Boysie, ni Melvin. Ta p'esei nos ta trese e kosnan aki dilanti. Kiko a pasa den tempu di Noe? Dios a bisa maldat a bira asina Malu riba mundu ku Dios di awosi ta basta. Anto den tempu ke tin mas misericordia, pasobra den tempu Noe el a duna shen binti aña. Ok. Ya nos aki den e ultimo mensahe el a duna nos ta yegando doshen aña. Ke men di ta mas largu. Mas misericordia Dios a Amen. mustra. Sí. Entonces e ta bisa e dia ei tambe despues di tempu ku e yu homber di Dios. No, na mi no lesa tur, pasobra na sinku, Génesis versíkulo seis, kapítulo seis versíkulo sinku, Ora ei Señor a mira ku maldat di hende tabata grandi riba tera, i tur intenshon di pensamentu di su kurason tabata kontinuamente maldat so, i a duel Señor ku el a traha hende riba tera, E tabata tristu den su kurason. Ata bo hise butel aki. No paso el a trae hende, e ko ku hende bira. E ko ku hende bira. Ata nos ta mira kinan aki un mes Nederland binti 23 ta un transgender, un homber ku a bira muhe ta partisipa den mis di hende muhe. Melvin, ta unda nos ta bayendo? Bon, Señor a bisa nos bon kla tambe, den fin di tempu kos bon nan lo misa ku ta malu, anto e malunan lo tuma pa bon. Anto esei nos ta mira kinan. Anto bo ta kere ku awe mesun kos ku a pasa den dianan di Noe i mesun kos ku a pasa den Sodoma ku Gomora den Genesis 19, 4 i 5, nan a primi pèrta pa kibra e porta pa drenta. Awe nan ta Pèrta primi drenta gobièrnu, drenta No ta sosiedat. diferensia, ba tende kantika ku nan ta kanta, ba Sí. parye, pero en ta dibo anto nos ta bin p'e. Vidente, bo tende? Ripitié, Melvin. Ba parye, pero en ta dibo i nos ta bin p'e. Mane, e drenta drenta ke buska saka ko Den pasobra ta famia nan ke eseinan. drenta, na skolnan nan ke drenta, penetrá den gobièrnu, Obligá paisnan pa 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 aseptá aseptá, sino bo no ta konta den e Nashonnan Uní. I i tambe den e parti finansiero ekonómiko di mundu. Homo, ku bon Dios bo yuda nos mi ke bai sera tòg ku e parti di Jeremia 23 versíkulo 26. E ta bisa kuantu tempu mas esaki lo keda den kurason di e profetanan ku ta profetisá mentira, esnan ku ta hiba e mundu ki kaminda nos a mustra bo awe tardi. Si nan ta profetanan di engaño, sí, nan ta profetanan di engaño, di nan mes kurason. E profeta ku tin soño, ke mei nan ke soña pa i drecha e mundu aki, a. I Señor ta deklará, Mi palabra no ta manera kandela i manera un martin ku ta kibra baranka na pida pida. P'esei, mira, mi ta kontra tur e profetanan ei, Señor ta deklará, ku ta hòrta mi palabranan. For di otro, cual Hesus tambe a adverti cu na final di historia lo tin hopi profetanan falsu, pasobra hopi lo bin den mi nomber. Pero loke nos a splicaba awe tardi, nos a mustra bo cu laga Bijbel mes Splica e revela, instrui profecia. Corda cu e tempo actual cu nos Ate ta profeta biba. falsunan cu boisi ta buta aki, enan ta dal abou sapatia, eh. Anto Dios ta di lanta para biba. Amen. Dios Dios ta di lanta para para biba. biba, no no caí abou. Den tempo actual aki i cu e huicio celestial ta tumando lugar i cu e porta di gracia ainda ta abrí, ta tempo cu nos mester reconoce nos profundo necesidad spiritual. Amen. Laga nos cera e ora ei cu Promé Juan kuater un e ta bisa, Stimanan, no kere den tur spiritu, ma pone e spiritunan na prueba, pa mira si nan ta bin di Dios, pasobra hopi profeta falsu a sali bai den mundu, i e úniko manera pa prueba ta pa medio di Dios su Palabra. Isaías ocho dieseis i tambe Isaías ocho binti. Mara e testimonio, seya e lei entre mi disipelnan. Awe mayoria iglesia ta prediká bo ku no tin mester e lei, pero e Iglesia Adventista di Shete Dia sí ta kere. Pasobra Cristo a bin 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 pa abolí lei, a bin Juist. pa ratifik'é. Pa ratifik'é, di akuerdo ku Mateo Mateo sinku, diesshete te diesshete. ku diesnuebe. Exactamente. Bai na e lei i na e testimonio. Si Si nan nan no papia konforme e palabra aki, Nan no tin ta lus pasobra den no nan. tin lus Den den nan. nan. Ku bon Dios bendishoná nos awe tardi, pasobra finalmente Revelashon bintidos, diesocho i diesnuebe ta bisa, No kita ni buta, i tambe Deuteronomio kuater, versíkulo dos, kual ta e Tèstamènt Bieu, tambe Dios a bisa, Pone ta kita. No kita, no buta. Si bo Si no kita e kita, pasa Melvin. l'e kita parti di e bida di bo. I lo bo lo bo risibí e plaganan ku tin den buki aki. Ku bon Dios bo lag duna bo luminashon awe tardi di komprondé ku berdaderamente e Iglesia Adventista di Shete Dia ta un iglesia fundá riba profesia i tambe Revelashon ku dies. tin Konosementu profétiko Amen. ku nos a mustra bo e tardi ku bo no tin niun iglesia afiliá na un iglesia adventista, lo bo haña muchu mas informashon. Lo mi no bai sin sera ku un palabra di orashon i mi ke pa bo kompañá mi. Amoroso Dios, danki pa e privilegio awe tardi un bia mas ku nos por a mustra klaramente ku Santa Skritura ta instruí i revelá profesia. Pa kada vidente ku mira e programa aki por komprondé ku berdaderamente bo tin un iglesia remanente pa último dianan ku tin un konosementu di profesia Amen. i ku tin profesianan ta kumpliendo pa hendenan por hala bia den Promé ku e plaganan ku mester bai kai riba e mundu ku bini, asina ku nan tambe por ta salbá eternamente. Amèn. Bendishoná tantu ami, Boysie, komo Melvin di un manera spesial, i e programa Diálogo Universal i tur ku a mir'el, ta nos petishon i orashon. Huntu ku pordon di nos faltanan, den e dushi presioso nòmber di bo ungénito Yu, nos Señor Jesucristo. Amèn. Amèn. Aleluya. Un felis atardi te otro siman ku Bendishon, poder di rumannan. Dios den boso programa Diálogo Universal. Chao. Bendishon, ruman. Amèn. Hopi bon men. El a kaba. Sí, pasobra mi El a kaba. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu. Sentro di Guia i Bida Saludabel ta un sentro ku ta duna tratamentunan natural pa hendenan ku tin problema ku salú, manera kanser, mal sirkulashon, artritis, doló di wesu, diabetes i tambe preshon altu. Kon nos ta duna nos tratamentunan? Nos ta hasi uso di yerbanan medisinal, hopi awa i tambe suplimentunan natural. Pa mas informashon i sita, yama nos na Sentro di Guia i Bida Saludabel na sinku 28 seis ocho sero kuater òf email nos na kbsnatural at hotmail dòt kòm. Sentro di Guia i Bida Saludabel t'e solushon pa bo problema di salú. Stop di kibra bo kabes ku printmentu ku printer ku ink. Kòrsou, spesialmente Brievengat Vestra, online printing and more. Afir, atri, pretu ku blanku, di koló, tur dos banda tambe ta posibel. Pas foto, business card, riba un kopi, flené, pen, tambe riba un pechi. Vestra, online printing and more. Yama nos Òf app nos, sinku 23, 97 43. Delivery tambe ta posibel. Pan p'e kambio, promé ku ta lat. Problema ku prenshon, kolesteròl i diabétikonan, nos kumindanan ta baha bo di peso, anto mantené bo na bo peso ideal. Konsiente nos ta di loke nos Kreador a pone pa kome i nos ta kushiné pa bo. Ku un eksperensia amplio di mas ku 22 aña trahando komo kòki na hospital, ring òf app na seis ocho dies sinku 28 òf seis seis 81 tres 56 òf 86 82 nuebe seis dos òf sinku 23 88 34. Juli special? No no no! Super special! Un dieta balansá! Gala salada, fruta, sopi, salada traha, tur esaki pa solamente dies florin. Hasi bo bestelling prome ku djasabra i nos lo entreg'é na bo. Na komienso, bo laxante natural ta kla para ta warda bo. Yama nos òf app nos na seis ocho dies sinku 28 òf seis seis 81 tres 56 òf 86 82 nuebe seis dos òf sinku 23 88 34. Bo salú ta den bo man, kuid'é pa bo no tin ku lamentá. Balorá Kòrsou su historia, kultura i herensia. Lo bo lo sa mas di loke bo no tabata sa. Un buki skirbí pa e outor Edward Janga. E buki aki ta un rekonosimentu di Kòrsou su balor, su historia, kultura i herensia. Optenibel na Boekhandel Samson, Kas di Beibel, Korant Amigu i e eskritor Edward Janga. Yama òf app seis seis 43 sinku seis tres. Tur Kurasoleño mester tine den nan kas pa komprondementu i balorashon di Kòrsou. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal, dialogá riba diferente tópiko, asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías.